Sawma khat limlim. Upate na pulpit tungah sawma khat pia lote guta cih khawng hah gen inah, amau zong a guktak lam theih lo mawk ahi ve. No AG te bang bel phadawm in maw. Ko Tuiphum bang upate khut sungah om hi inah, sawma khat limlim pen biakinn lam nang hi ngiat lo. Mawtaw parking ding lam nading hi ngiat lo. Siampite nek ding ngiat a Pasian in Aaron tungah hihte khempeuh nang le na suante in a nek ding tan gam a kong piak hi. Nang bek hi lo, na beh Levi siampi gui khempeuh, Sia Go nang bek nek ding lo, hih taka mucu a a semte zong a vekpi a biakinn piadate in zong tua biakinn sunga mipi sawma khat pen a nek ding, a buhsih ding pen a sawma khat, tua lai-in sum om lo inah an khawng kipia hi inah, an ding pen sawma khat koihna biakinn a kilamin tua takah a buhsih ding kikhol. A meh ding pen nisim biakna pana buhsih le sa siampite in a meh teitei nanga thu mawk nget cih bang thei lo. Tua hun lai inah mawhsutna thungetna i neih nak leh keel bawngtute kikeng inah, tua pen tuitu a piangsak thei a thau, tua teng kilakhian tua halna namtui khawng Pasian in na sangin i sung khawng pai-a a kimawksih thei a si, tua khawng mi nga dia a hoih lo teng biakpiakna kizangin tua teng Pasian in na sangin a salim ci teng tua Pasian biakna a pia siampipa le a innkuante inah a nek hi inah, Pasian siampi khat pen buhsih le sa pel lo a a meh nangin ka neihsa gu kei un a cih pen, tua sawma khat gu thei lo ding a cih pen siampite nek ding kim lai no mawk nek thei lo ding a cihna hi ve. Ei Zomite in bel biakinn khawng lam nuamin mucu planning thak khawng nei hi cia tua tam theih nanga guta guta na hi ci mawkmawk in a siampite nek ding teng gu in mucu khawng en lamna in gu sawn cih ding ve. Gu sawn sawn. Tua hi inah i Zogam sungah i khantoh lohna, mate, thupha i san lohna, a hauhna a khangkhom taktak pen tawm mawk hi ve. Ka hauh lai-a cih khawng peuh gengen lel hi inah, a khangkhom a tua ta kiluah tawm, bang hanga tawm? Siampite nek ding teng tawh Zomite in i biakinnte lam, na se i mucute lam, siampite an teng tawh na semin i siate puksi dedek a koih mawk i cianga i hauhnate khang kikhom zo mahmah lo, hau zo dam zo i cia, kuamah zong dam kei, kuamah zong hau kei. A ci hat thu a i cihcih lel pong mawk hi inah, denten a ciahte sum leitawi-a pai nangawn om nuteh. Tua hin thupha na i ngah nop taktak leh, halleluiah. Tua i cianga i siampite, i siate, i Pasian nasemte khasiasak lo ding. Judah mite thuakna pen nasia lua mahmah in, mi khat bang a lim phungzi khat a tuama a kisuang veva khat om in, hih bang dia kisuang hiam ka cih leh, nau nei tangek a nei Jute a kithat ding khat pen phungzi panah hih a naungekte na thah sangin a kei hong that zaw in cinah, tuate hotkhiat nangah amah kithat ahih tak cianga tua hi ci. A neu a lian a kithat gam kei. Pupa pausiat hang, pu le pate inah Jesu a na khasiatsak hang pen tu le ta khang dongah tua banginah kithuak thei mawk ahih maninah, i minam in thupha ngah minam i suah ngiat nanga i siate pen a it hi ngiat ding. Halleluiah. No Agapete bang na hangsan ding, na sin ngam lel ding na hi uh a, na sawma khat teng uh siate ap ziau ding. No hawm theih bangin na hawm uh ci lel ding. Aaron ki-apin Aaron in a hawm theih banga hawm in a tua Levi mite le ama naseppih tengin a khuaitan a ne ahi ve. Aaron nek zah bel hua Levi ahi pan khatin ne lo kha mah ding ahi ve. A pipi zui-a Pasian in tavuan zong liansak, a khialhna a liat le a zizuna zong lian ahi ve. Tua hi inah a ne ding pen amau ei tawh zong kisai lo. Ei pen pia ding i piak khit nak leh manin a hiangah biakinn lam nading hi lo. Ken pen tun tua thusimte pen i Zomi bup tungah gengen ta kaih cianga, nidang cianga gamdang khawng bangah na sawma khatte khawng uh pen na pawlpi khawng un inn lam bekbek na hi uh a, mission khawng na sep kei uh leh na gamdang uh a omte sawma khat pen hong tung nawn lo lel ding. Ken pen siampite nek ding hi inah Pasian na sem taktak hi na cihte pia un. Na pawlpi sung uh a gina taka a kizek kei leh, inn lam nading bekbek khawng a kizata kha a kimat nawn kei leh, kha a man, kha mangthang a zong mission a semte tungah pia ziauziau lel un, biakinn tun un cih pen. Tua lai-a tua Aaron Pasian sathau nilhpa biakinn a maih cianga tuapa nek dinga biakinn a tun un a kici hi in, biakinn a a ui a than dia kitunsak hi lo hi. A ne dingpa biakinn a maih cianga ka sawm a khat biakinn a a kimin hong tunpih un a cih pen, a ne dingpa omna tun un a ci lel in ah, tun biakinn a ten tua Pasian a zahtak nawn kei le siate in ah Pasian a zahtak na sak mahmah uh kha tawh kidim ei cia, na muan na suan Pasian a it mission a sem khamangthang a veite a omna munah na puak ding hi lel hi cih pen ken tun i gambup ah gengen pian ta mawk kaih tak cianga nidangte biakinn fan khawng hong tawm tuam thei ding in ah, tuate bel Sia Do Khup na sam nuam nawn ding uh hiam kithei lo ahi ve. A mipi lam panin ah en i piakna a man ding a kisam hi lel maw, nang na piakna man ding. Hi a, a zangte na zatna a man kei amau thuak ding lel in tua pen phamawh lo maw. Nang na piakna a man nak leh Pasian a dia na lungsim ah na khensat khit phet a na thupha ding pen sehsa hi lel ahi ve. Eli i a tate siaten kuan zong ki-uk zo lo mawk in biakpiakna sa kihuan lai khawng Eli taten suakkhia in ah ne ziauziau mawk ahi ve. A ta bek nolh loin Pasian in a pa uh siampipa Eli nangawn a a innkuan bupa nolh mawk ahi ve. A zangten a zatkhialh leh amau a thuak ding lel in ei a piate tawh kisai lo hi leuleu. Nang Topa sawm nong piak lakah nang a ding khat hong khen ing ei cia lungdam takah na khen khit nak leh zu nekna in ah siaten a zang phial zong nang pen na thupha ding a kikhiam bel hi lo. Tua cia a piate pen piak thadah lo ding. Halleluiah. Tua hi in ah siampi sen ahi dingte mah in siampi sem ding. Halleluiah. Zu ne kawmkawm, numei tawh mawh kawmkawm siampi cih bang hi lo ding. A siangtho ngiat siampi ding. Tua mah bangah i sawm a khat khempeuh zong amau a nek ding. A taktakah i siate pen a hau kei ding lel ahi ve. A tate uh pen sang hoih pen ah a koih ding. I siate ta mangpil leh ni khat nite i sia hong hi kik ding ve. Nidanga siamangte kikhopna Wiwari pawlpi aina sia. Tuate bang ka pai leh, kei pai lai-a, kei khopkhak lai-in ah bang thu om hiam cih leh, a pa pawlpi phutphutekpa si in ah assistant pa pen ana mawk uh ahih cianga bang le bang le i pa khang a sem ahih teh ci a tapa pa kifit lua khat om khin pen a tapa pa koih ngam lo in ah tua ana na tua amau zong ana thu na nei ahih ciang assistant pa a koih uh leh kikhawm tawm tete kiamkiam ahih ciang a sawtnate piang kei mawk ei cin tua pastor pa i a tapa pa a koih kik uh leh ni khat a thum vei li vei kikhawm tung uh ahi ve. Khat veivei teh siampi gui om ahi ve. Zima gui loin zima kei un, hausa gui loin hausa sem kei un, i pu i pate in ah gui neisak ahi ve. Siampu gui om. Tua bangmah in ah i siate tate mah zong pawlpi hong makaih hi leh a hoih ding mawk ahi ve. Tua ciang i siate in a tate pen bawda hoihna penpen khua koih zo ding, mipil mahmah hi ding. PhD leitung lamah Lai Siangtho zong PhD khawng ahih khit teh khami lailai ding. Tua i siate sung pana piangte man i pawlpi ka pa gam hi ci pah ding uh, amau it pah ding. Mate, a luang bei dungah hungam pah ding. Tuate man hong makaih ding mawk ahi ve. Tu nen i siate ka sum khamsak lo i cia siate ta teng pen tan sawm hong zo lo ahih cianga Mali khawng pai in na semin siampi gui a kiluah ding om thei lo hi ve. Tua ahih tak ciangin ah i siate nek ding pen haza ngiat lo ding. Halleluiah. No sia thuneihna ahi zaw deuh lamte ban hong pan ding. Siate khasum khamsak mahmah ding. Sawm a khat khempeuh a nek ding uh tua hi ve. Tua pen kum tampi a ki-imcip thu hi in Sia Do Khup bekin a genkhia ngam. A hang pen aman tu dong pawlpi phuan lo ahih cianga amah Pasian nasem dangten pawlpi phuan mawk ahih ciang Sia Do Khup gen bangin kigen le lem lo. Lem lo ahi ve. Tua hi in ah a thuman thutak sawm a khat pen i zat ding leh mate i piak ding leh i siate nek ding liuleu a Pasian in gam dingin kong pia hi ci lel ahi ve. Pawlpi lian a nei sawm a khat tam a sia sem khate hampha mahmah ding lel ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat upate kinasiasak lo kei mawk in ah siate pen sum kaisak ding lo hi, hong khami lo ding hi peuh ci mawk. A Pasian a dia kibuphap khat in sum a kai loh teh khami lo ding ahih leh a Pasian nasem dia ki-ap lo upa khat in kai le dawi suak mawk lo ding maw tua. Bang cih mawk ding. Tua hi in ah i lungkim nading pen Topa sungah, halleluiah. En pen i siate khawng, i makaite khawng, hong makaih dan tungah lungkim sawm lo i cia, i praise and worship te music tum dan khawng, lasak dan tung khawngah kingak sawm i cia na, i lungsim bang lo tam den kei in kikhawm a theihsa hehsa cia mawk. A lungsim tawh kituak lo vive kihi ai ciangah heh mawk. Topa sungah lungkim in, i lungkim nang pen Topa sungah ai ve. A lamal i theih lote zong la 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 na cici lel ding. Amah Pasian in pen lungsim tawng a en hi lel inah, tua mana kei leitung bupa va kikhawm thei kai ve. Amau lasakte thei lo lel i cia, amau a nak dian mahmah te le na cici lel in kingah lel ai ve. Ei a khop om lel maw, mi mawhsak sawm leng pen ei a ding kingah ngei lo. Mi na mawhsak sawm kei nak le kua biakinn ah nang a ding khop om den kei ai ve. Halleluiah. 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 Tun i songbok zong hih pen tungkhai di nawn lo. Amah tungkhai hun bei ta. Tun leitungah pen bang kizang hiam cih leh sound system, system thak khat om in phei koih inah, hua a tungdawn pana songbok bekbek a langkhat a sawm bang ai cia zong tangkhai lo sia ai ve. Kualsak ngeungeu. Thatkhu a ten zong za ding hi, a nuai a ten zong a za dia. A khaina pen hih banga kual ngeungeu in songbok sawm bang a langa zong tua banga om ai ve. Tua cia a veka zakim inah mun khat pana hong ging ziahziah ai ve. Tungkhai hun bel a bei ta ai ve. Topa sungah lungkim in, tua hi leh na lungsim na deih lam hong pia ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen i thupha san kibang lo ding, leiba tampi a nei zong om ding. Tua ciang a na a sa zong om ding, a lungkham a mangbang zong om ding, mate, a tuahsia zong om ding, lawmngaihte khawng a dang ngaihsana a khasia a awklum dekdek zong om ding. Aina, leitung ahih mana tua khempeuh om thei ahi ve. Tuni dinmunah i veka nopsa dih zenzen lo, a hiang a nuam lopi a nam laitak man zong Topa sungah lungkim photphot in. Tua nop na sak loh na paisan theih nading pen Topa sungah lungkim phot ding ci mawk ahi ve. Tun pen namna pen nopsa het lo na hi ve. Na lungsim in a nopzaw khat lunggulh ahi ve, gelgel na hi ve. Tua pen koici lak theih ding na hiam cih leh, tua a nuam lopi muna nam laitak mah in zong Topa sungah lungkim phot lel in, nuamsa phot lel in. Tua hi leh tua hi a na sin sungah na gelgel pen Topa in hong pia ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kei bang tutung ka khualzinna pen a sei dei kei, hon khat inah hong huh ding dan khat ka sak zawk le nai lo, bilbel zaw mawk inah i sanggam RC pawlpi paninah Agapete makpa Anthony Lian, tua tawh ka kiho le amah ken a bengkat nei lo ka cia vanleng let mate kilei thei lo ahi ve. Tua in amau a tawh leh ding hi inah ka omna gam uh kibang lo, phung tawh kiho hi bek lai ahi ve. Maitang zahtak man cih bang hi lo. Aman bang ci hiam cih leh, sia aw, tua a sumvai pen gengen kenla, koi gam teng pai nuam, koi gam teng a ding vanleng let man na lei ding, tua hong gen ziau o, tua a sum thu gen nawn kenla, na pai nopna teng seih inla, tua teng a ding lei ni inah sponsor na ngahna munte lah hong din kik inla, na ngah lohna khempeuh ko innkuan in hong sik lel nung. A sumvai gengen kenla na pai nopna gam teng gen in ci cia, kei zong ka pai nopna teng ka gen le kha khat sunga gam 13 cing hel ahi ve. Topa hoihsa ing. Halleluiah. Amau innkuan in hong sik hi ngiat e, Topa hang inah. Topa sungah lungkim in. Ka hih bangbanga ko inn sung bang a taktakah hiah ka nucing bang om lenlan kei na, zato kah mun peuhmah ka hi ve, lungkham leng nucing nucing a kici den kei hi na, cina den kei. Ka pianthak tung pan tu dong sinkha bang om nawn lo zezen a thu kigen. Tu dong ka tunu bang zato a om laitak ahi ve. Haksatna om lo hi lo. Dam lo liai luai den kei, nucing kiang bang pai leng zelo, no innkuan bang ci leng a ci kei ta hi na. Leitung ahih cianga tua bang lingte lakah ei a paipai ve. A hiang Topa aw, kei khut pan cina hizah damsak buang cina bang dia ko innkuan ken khatvei zong ci ngei lo hi nge. Ka deih ka ut cidamna zong deih hi mawk ka hih tak cianga, tua khawng va ci se in Topa sungah lungkim kei leng ka lungsima ka deih gige innkuan cidamna pen ngah lo mawk ding ka hih cianga, Ken dam nuam lua ka hih ciang bang hang hong damsak lo na hiam pen ci ngam ngiat lo ka hi ve. A taktakin kei pen guhsia bek tawh om dita ka hi ve. Pasian phunsan ngei lo ka hih cianga zato tungtung taleng Pasian in ah hong damsak ka hih cianga tun 2006 kum khat sunga thum vei zato tunga gilpuak venvana kam zawh pen a kum 10 mah Pasian in hong nungtasakin Topa gama dia zong tampi sem man. Ka zi ka tate zong kei nungta ka hih ciang pa nei uh hi in ah tuna ka tute bangin zong a pu mu mawk ahi ve. Halleluiah. Ka tute mu nuam sing aw, lupna tungah cina kawma, mate, ka tate zong neu lai muang nai keng, mate, ka tu ka tate khang zong mu nuam ing, i lungsima i lunggulh pen bang dia kei lawmlawm hong cinasak na hiam ci ngei mahmah lo ka hih cianga Pasian in ah zatote na hong lungkhampih dam zo lo ding ci kei pi khau bang tehteh ta le Pasian in damna hong pia mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua men Topa sungah lungkim in, tua hi leh na lungsim deih lam hong pia ding hi. Ei tapidawte phunphun mawk i cianga i lungsim deih lam kingah lo mawk ahi ve. Halleluiah. Gam nuam a teng inla gamtat hoih in. No pawlpi ah zong suang hoihte khawng om kha thei in cin. Kei suang hoihte kuli khawng a puapua hi in ah. Tua le Seituala Sigala ka mu leh tua Pa Zam Khante maw, na pawlpite uh, U Lah Lalte pawl, Pu Lah Lalte. Tonzang ah a van uh kiman in tu laitak kilakhia thei lian in thakhat a nawnkhia ding ci mawk. A thusim teng uh Pu Lah Lal bang am khak le a gengen ta ka ve den in mu veng aw. Ama bawpuak hi in ah, tua bawpuak pen a baih loh dan peuhmah pen khauthawh puak khawng nuam zaw hi ve. A gihna kikim in sau in ah hih i dek luzang bang a lengkhia to lai in ah a puak dan khat nuam ahi ve. Tua baw i cihte pen siksa gik zaw ahih cianga mihing khat in i puak zawhzah pen hih khut tum nih cia khawng hi lel ahi ve. Hakkol vawhsa min hih i kawng beka a van om mawk a ciang i ci leh delsak ei a kei. Tua baw puak i nop loh dan. Tua tawh Tuitum pana pawtto Tuikhiang tun cianga duh zahzah ne, na nek zahtek uh ciamteh ci hi mawk a cianga zu le sa a kinek dan pen a kigen thei lo. Ken pen ne lo pah, Seituala a site bang hehnem lo lai-a ka pianthak ci lua cia kamtuam pau man le man lo khawng tua siluang pumthat luang kiangah a kisel kei kai ve ua. A sel lam pen ka lawmte siam zaw cia ken tua lai-a zo pha lo kai ve. A iang kuli kong puak taktak uh cianga kigim ahih cianga Tuikhiang tunte a piangthak kuamah om nawn pha lo ta. Vat ziahziah van neite in la na nek zahtek uh ciamteh hi mawk in ah tua zah ne ciam lo, Seitual kitung a bel mai-a kilup ta. Tua taka lawmte kui ku kei ken ne lo. Tuate paipai Suangzang ciang kipua vumpi ten a bel mai-a kilupin vok bang kigo. A cu cu sa tawh lawmte in zai ziahziah, ken kam khat zong ne lo, ka pianthak tung lian ahi ve. Kei a zu nek hat penpen ne vet lo a kam le pau ngei het lo in hong tampi a ken zong ci lo napi in sum a kihawm cianga Pu Lang Suan in ah, ho lawm Do Khup, nang a sa kawng nangawn ne lo na hih teh nang a tam deuh ngah o ci mawk in ah, kei a pau lo pa pen a tam deuh ngah mawk kai ve. Pasian ci nai kei uh, leitung mihingte in zong pau het kei leng hong tampiak mawk ai ve. Upa khawng na ngah nop uh le sia nang mai khua pau pau se lo ding. Om hithiat leute kitel kikte nang upapi hi ci ei ci le man hi le lai. Topa sungah lungkim in, na lungsim deihna hong pia ding hi. Pasian ci nai kei in, leitung mi nangawn a phunphun lote kipia nuam ahi ve. Huh na ngenna theihsa, na pa khanga zong tua za ka huh hi na, na ute khanga zong tua za ka huh hi, nang zong tua za kong huhsa hi na, cih tawh a pante pawl pen thupha ngah lo ahi ve. Pu aw, no zong buai lo nute, a haksat bel haksa mah ung in a, hiang in a kong et ciang na nasep la tam in a, ka haksat sa mah ung in na thuak kei kai zo mai ning, no zong na maban uh sah lo mahmah a cite pawl bangza hi a na kisap ci zaw deuh ahi ve, mihingte in zong maw, a tua om zaw deuh ahi ve. Bekin nang zong buai lo nite a ci keite khawng pia nuam ahi ve. Nang bang hi lel a ci, na mawhsakna bekbek a genten thupha ngah lo ahi ve. Topa sungah lungkim in, na lungsim deihna hong pia ding hi. Tuni in ah Europe gam sung ka va sikte ka lungsim hong lawng mahmah khat leh, hih a i kipattah i Sunday school cihte khawng thupi ka sakna pen, biakinn hong tam lo mahmah hi mawk ahi ve. Ei mite bangin tua biakinnte kingah lo zawsop. Kikhop nanga a hang pen biakinn a kikhawm om nawn lo hi cia tua biakinn tawh a na kisai khate innah company te khawng kawmsak le ei kikhawmte kawmsak amah tam ngah zaw hi cia. Tun i biakinnte pen Muslimte i lei tam penpen. Tua khit ciangin company ten a kawm le a lei Europe gama biakinn minthang tampi tak tuanah bei toto in a sunga kikhawm ding pen om mel nawn lo mawk ahi ve. Ka lungsim hong lawng mahmah ahi ve. Aw, i tate Sunday school i kipattah mate. Biakna sungah khangnoten praise and worship kong makaih a, khangnoten i biakinn nuam hong sak mawk pen bilam leltang na music te uh khiam hun khawng ci het loh ding. Mangkangten piano bek tum ding hi ci-inah piano bek a tum ngulngul uh leh a khangno teng unah a pualamah tai mangaih ciatun biakinn tampi tak hawm mawk ahi ve. Barcelona va pai inah Barcelona Messi te bawlung suihna en ding leh biakinn khat pen kilamlamin tun kum 200 cing dektan kizo nai loin 1826 kuma kilam pen 2026 kumte kizo ding ci. Tu dong kizo nai lo. Tua va en hi zen kai ve. Lawm lawm. Kum 200 bang biakinn lam kei in a zote a sunga kikhawm diam nawn lo mawk ai ve. Ei lamten zong i biakinn aircon khawng le cu i piakat khawng i kidem mawk a, mite sungah biakinn i lam kei leh khamangthang i zon kei leh kum 200 nih lam din i zawh cianga a kikhawm om lo ding. Mission i sep kei leh khamangthang i zon kei leh mate, tua pen i biakinnte hong hawm ding. America gama Lincoln a cihna khua a om ei mite pen Mangkang pawlpi khat a kikhawmin a sawtsawtte ka pau ka ha muh mangngilh kha leung cinah pawlpi a sat le a sia pau na heh luai cia pasta ai ve. Pasta lo te lo, pasta pa heh luai cia na hi cih lunglung hang unah no zong a kum cing le a mangthang dih le lute. No mai ang tung sapengte khawng namdangten zong a tuntung teng amau lai amau pau ci kankan inah a iangin a sawt cianginah mang lel hi, Mangpau bek mah kizang hi. Hong ci hi ci mawk a ci ka lungsim hong vut vinven in Tulsa ka tunten na tua ci diu hiam? Pasta pan tua ci ci hi ka cih le bel sia ci cin inah ko pen na mang lo ding hi ung. A hang pen i biakna tawh kipantah, i Lai Siangtho tawh kipantah kaihtak ciang unah i pau, i lai, i biakna, i ngeinate pen America tung Zomite kimangthang lo ding hi hong cinah ka lungdam mahmah hi ve. Halleluiah. Crusade ka va bawl ciangin zong ki-apna ka sap takteh nupi papite sangin America khangnote, i Zomi khangnote pen hong kitamap zaw mawk ahi ve. Kap ziahziah Pasian mai-ah a lungsim uh sungkhia inah America gam a dingin lametna om hi. Zomite i mailam khuavak hi cin ka lungdam ngiat ahi ve. Halleluiah. Chicago a khangnote banginah ka pai masakin zong mun li hiam mun nga hiam ah hong delh ahi ve. Nipi khuan tawh a kituah sima amau Chicago tawh kinai crusade ka neih khakteh pawlpi mawtaw tawh hong delh den. A tawpna Bethel Creek pan a ciah ding ciang uh a zing ciang sang kah dih mawk ahi ciah nipi ni kikhop khitte zana a ciah dih uh hi inah tuate pen a an taih kai ve. Tutung ka paite zong Bethel Creek mah hong delh kik uh. Tua le ka ho limlim uh le bang gen hiam cih le khat inah sia mo hong taih kik ve ci mawk ahi ve. Amau la 20, 30 bang hi na masa ka taih zong maw. Kei zong kamtam kaihtak cianga aw hong taih mah ning ei. Leitung bup zi ning inah lapgip hong kipia zaw hin mo hong taih in a ci no bebek om naih ciang unah hong taih peuhmah ning ei ka cih leh ko zong sia tampi hong pai in mo hong taih in ka cih uh nang bek mah hi hong ci bilbel amau zong. A dawn nading uh thei veve bilbel uh. America tung Zomite pen na pil kingkeng mawk uh ahi ve. Khangno teng inah Chicago hong hopih inah holimna khat nei in numei no neu mahmah lai khat pen hong dingto silsel mawk ahi ve. Dawn nading kician ka theih loh khat hong dong ahi ve. Sia aw, no Pasian nasemte inah a khitui luang teng bek lawng a, a khitui luang lote na lawn lo uh pen bang hang hiam? Ci mawk. Zan nitak i ki-ap bangah kei kap gawm nuam, piangthak nuam luai inah Ka lungsim tamzan gawm ding, Jesu tawh kimu ding ut lua in, khat peuhpeuh hong lawng leh kitamkham lian ding, piangthak lian ding ci-a a ngakngak pen, nang a kap teng bek lawng in kei hong kheng hi teh. Bang a cihna hiam ci maw? Nuai le bawi phi ha kei tua. Ai a ko ka tua uh tam in tua khitui luang lote kilawng ngam lo ai ve. Tuitum a crusade bawl zukham khat ka team uh a thangpi in vei luai ciang hong koi, lawmpa thunget saksak ta le na hak hi ti a taih cia, a thunget kawm a ette a piangthak ta hiam cia a et toh cia, lawmpa na thak dek sia hi lo na hak hi ti a. A tuate hehpih huai sa vei tektek a cia lawmpa a ging pian hong kap ta. Ka piangthak ding ci lo. Hei, zawl. Kap kei uh, a zukham bek hi ngin a si hi liang sam kei ngei. Hing lai buang hi ngei ci maw? Amah a kap lote thungetsak leng a tua ci peuh om thei zel ai cia kilau ai ve. Minam tampi nidang a milian mipil i cihte pen a pu a pate in tua ei Pasian zon mah bangin ah, dena ka gen mah bangin leihawm sungah buliangin Pasian na zong ngei in ah, a khitui uh tawh Topa mai na zong ngei ahih manin tun a suan a khakte uh pen nasia takin leitung bup ah a khangto dingin Pasian lamto in ah, a nopsak ciangun Israel-te mah bangin tun pasian dangte bia in ah, nu le nu, pa le pa mawhna peuhmah pen mawhna hi loin Netherlands, Holland bangah tua Robente khua maw, Robente khua khangnote tua dong va pai kai ve. Tua takah pen kham theih guih theih kham ci om lo ci maw, kanzak khong khuazang pia suak taktak a tep thei ziahziah ci. Pa Bik a cih mi ka mission sepna lam uate khat om in ah, tua le tuipite Zokhai a kici khat om in, tua pa, tua tegel in a nong nekpih in ah, kei pen khuasung vak nuam lua, man kizaih thei lai in ah khuavak lai in vak ni ka cih leh hi nai lo sia, a vak hun hi lo. Tua i vak kha et diam lo ding, khua mialsak phot ding, an ne hithiat to ci, an ne hithiat. Gilvah takte koi a pai ding hia ka cih leh tun pam a pai phei leng pen leitungah na zinzin ah na tuah ngei loh, tuate tuak ding hi ci. Bang tuak ding hia ka cih leh, Adam le Eva hun vive hi pan pai phei leng a om hi ci mawk e, tua pai kei ni ei, ken tua thupi sak kei ngei ci-in ah, ci-a Adam le Eva gam bang om zen ahi ve lawm. A pai khempeuh suak taktak a et theihna ci mawk. Tua lam a bel kha tawh kidimna om ken cin pai dah ni ci. Leitung pen amau a pu a pate na kap ngei ci-a na khangto lua in ah, tun amau zangkhia. A hangin tu laitak pen ei Zomite hun a tung ahi ve. Ei ka cih taka ka biakinnte thungetna tawh kidim, khitui tawh kidim, ka tu ka tate a ding Pasian aw ci. Tu ciangciang i gitloh sam hangin, mate, i hoih lohna nengneng a om sam hangin, ei le ei i kigensiat cipcip hangin, i zongsatna khat hi lel in ah, haksatna tuak om taktak leh kigal mahmah nong hi hang ei. I gensiatsiatte bang a sih ciang, nu aw, pammaih lo ve, khang lai luai ven mataw ci pian nong hi na. En i Pasian nusia lo, halleluiah. I Pasian kiangah thu ngen kap in, i khangnote in zong a music te tawh Pasian hong phat in, gamdang i paite zong khangno teng mah khitui naptui tawh ki-ap ka muh ciangin pen, aw, hih bangin Topa sungah i lungkim a, i Pasian i phat a, i bangbang tawh hai hong sa mahmah ta le uh. Germany bang pen ken ngai zo pha lo mawk kai ve. Ka lut phet a thu sit cih tak hang sit a, German kilut masa a lut hi nai lo. Thai pan a tua Lufthansa airline te pen Germany airline a nasia pente hi na, a tuate in thu nei dih zen in Thai pan a a lensak loh ziau bang om ai ve. Mawk a vanleng a tuangsak lo, a visa nei. Muanhuai keite ko vanleng a tuang lo ding ci. Ken vanleng dangte mah bang ding san va pai in hong dotdot cia ka heh suak. Zong lah na pen kiging tawntung ding ahihna khat om ai ve. Passport pen Khalkha zong kibawl thei cia cia ka tate Khalkha mai cia ka tate ngai in Khalkha bawl to lel ning ci kei a bulang bang hong lai cia tetan tu ziau ding san a. Mawtaw hawl in i pang mul deih mai ven cin ka pang a mul phat mahmah laitak hi in ah. Puan pen Khalkha kipai deih cia puan tung silh ngawng tawng lel khat silh in tua pang mul chemcham tawh Khalkha tung baih ka hih ciang zum kiang lai e cin zum a taisuak. Tua le hia tua man zaih ding ci man zaih. Ken pen nidang a tetta ni tute tua a passport lui kitho hi lel ahih ciang a tua ding hinte cin tu lenlan. A tua le a passport a kingah ciangah ka pangmulpi tong thuat maw. Tun gamdang ka paite thusit ngah den kei, i lawmte gawltante tawh kibang lian. Ka mul nak tam lo mah ahih ciang ISIS te bang lian ahih ciang. Tung sinsin mai. Sum bangzah puan a hiam khawng hong ci kei. Ahi hanga a bilbel a hong samten a kisam khempeuh ka sik dih ve a cihna lai pawkha bilbel ka hih ciang tua lakin a tua ciang lutsak. Tua ciang Germany pen thum vei li vei ka inntek na mun inntekte omna ciang ka lut kul ahih ciang Poland pana va leh tua in a tua Jew te kithahna pana ka tun cianga a masa a pen ah koi a pai na hiam cih teng dongin tua hoih ka ticket khawng lak ka ciah nang zong hiah a nei hing ciah kik ding hing ci. A tuaten hong lutsak. Tua ciang zun tha in a immigration te mai khat ka nawk kik le tua hong pai sin ci hong sam leu le tua pan hong sit pha na hong pusuaksak nawn lo dektak maw. Ka lai sai. Ka heh suak lo mahmah in a hianga ngaihsunsun in aw Jew te kithahna pai nga kei pen ka gam uah lut thei ding maw lut thei lo ding cih ciang a kisit bek hi na. Tua ka painate pen hih Germany ten a thah ngiatngiat hi maw kaite tuate thuakna pen Pasian in a hong phawksak nopna hi ei ci in a. A om omte hong hehpih ngei ci ka hi German te kia na pute uh pen a lungsim uh guh mahmah kinam liansak mahmah mawk in ci. Sia Doctor Khaite na tung ding pen ka pai tawh le ka mai-ah ui kai papi khat na pai in a. Ka phak dek uh teh a ui hong khah pong maw ka ui la gol lua ka sa hong tawng kei. Hehnak suah lua den takte khih kik sam in a pai. Doctor Khai in pen ko inn pan hih a sak lam siah pen tourist te bang pai kei un a kici hi in hih tala mite tampi amna veng hi in a tu dong pen gamdang mite that ziauziau thei uh ci lai maw kai ve. Hei, a tua bang zong om lai uh, Hamburg pai bang i om leh vak nang vak loh nading kan kei ding pawl lai ve. Tua hi in a i mipihte a nopsa om hangin a thuak mahmah zong tampi om. Ahi hangin i lametna pen leitung bup Pasian in hong puak mawk ahih teh leitung bup i pilna, leitung bup i siamna, leitung bup i hauhna pen ni khat ni teh i gam hong tung ding cih pen i lametna hi ngiat ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei pen i Pasian nusia lo i ciah a khangto san dinga Pasian in a hong koih laitak hi in a, a diakin tuailai khangnote bang i lasakna khat in a kumpi dial sang khan un lelhna thuaksak lo e cih la amah bangin Jesu pen lelhna thuaksak lo ding. Europe gamah lelhna thuak khin, America gamah lelhna thuak khin. Thukham sawm zumte a kiphutte nangawn Tulsa bang biakna hat lua cia a mipi a heh ding lau cia zana bot ta zen huai ve. Thukham sawm pen botkhia. Pasian tawh kisai a kigelhna limlim damdam damdam a phiat in phiat mai dek tai ve. America te bang maw. Tua hi in a America gamah Jesu pen lelhna kithuaksak, Europe gamah lelhna kithuaksak. A iang Zomite lakah i Zo gamah Jesu in pen zawhna ngah lai ahi ve. 100% kua val pen Jesu a ahih cianga zawhna ngah ahi ve. Europe gamah pen 100% kua ci keu 100% zong a citak om nawn lo. America gamah zong tua bang hi. Leitung gam lian gam minthangte ah Jesu in a zawhna ngah nawn lo hi. Ahi hangin Pasian in a ei kiangah zawhna ngah lai hi. Halleluiah. Tua manin i Topa sungah lungkim in na lungsim deihna hong pia ding hi. Ei ut pen tamada khawng i mawk lo hiam mate? Ei ut pen American kumpi, Germany kumpi khawng i mawk lo hiam? Ei i ut pen mihau milian i Zogamah electric tang zihziah ding, tuate ei a ut hi mawk lo hiam? Tua cian Topa sungah lungkim in na lungsim deih lam hong pia ding hi. Thungen khempeuh, hiang kikhawm khempeuh pen ei innkuan gilpi ading ciang bek thungetna le ngaihsutna nei ngiat lo ding. Zomite pen i gambup i kha mit tawh en ding. Zogam bup ah helicopter khawng tawh kileng ziahziah mawte, mawtaw hoih vive tai. Tua bangah a kiom ziahziah nading Pasian in khangnote bang kei hong zang ding hi cih pen um ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Tutung thangtawng tawh kithuah kha in ah, Sia aw, kei zong nang kha tapa khat hi ing. Na khaici pen ka sungah kiptakin om hi. Nungtolh lo ding hi ing ci-in ah Europe gamah va kithuah kha in ah ka lungkim mahmah hi ve. Kei pen pau le ham thei lo. Netherlands ah Kawl pau tawh thu va gen ziahziah sam ing ei. Ei pau thei om lo ahih cianga na sia hi ven. Kawlpau tawh thu ka gen ziahziah le. Aman Mangla sasuk ziau, Kawlla sasuk ziau in Finland bangah amau Finland pawipi khat tungin tua taka gamdangte aitanga thugen lasakna khat va ngah ciciat ahi ve. Tutung Thangtawng Finland a pai pen maw. Ka lungkim mahmah, tutung ka kithuah ziau le, aw, kei pen tate a tawh sawnsawn gam palak pan a lakhia kawikawi dia Topan hong zat hi na ci ka ve. Ka samteng kang din sau ding. Teek leng sam sau tetek di sia ve. Samte kang, khamul pangmulte kang thiuthiau. Tua cianga bang hong tung ding. Tua i tate i khantohna, ulian a suahna, mipil a suahna, mihau a suahna, Zogam a khantohna. Halleluiah. Phaiza a khe tawh kipai mawk kinak gim lua mahmah ka lai sai ua. Bang lui ci ua, a tang lui a na sia. Tua tangto teng khe tawh pai a. Kigim luai cianga thudang ladang om lo. Phaiza tunte la khat phuahsakin, vangkhua zuanin Phaiza mawtaw i tuang dinga cih la khat phuahsak kai ve. Tun Phaiza ten leibang sik leuleu. Sia, tun na la phuah a tangtung ta hin, na mawtaw tawh manlang takin hong pai in cin, na khawl lai sam uh tengtung uh ci a kici hi na. Hun khat lai-a vangkhua zuanin Phaiza mawtaw i tuang ding la phuak ka khe tawh pai ciatciat. A yangin tu kei khang a sawt nai lo, kum 25 sungah ka thugente, mate, Topa mina ka pulakte, ka thungetnate a tangtunna pen i tate tungah ka mit tawh Topa nong musak mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i sam khawng a kan ciangin, mate, hia siate, siapa bang kum tampi tak nungta lai dingin na vision teng a tangtung dinga um dingin thu zong ngen ding. No zong cil mawk lo dina, a sih ciang khawng na pawlpi bup hua si bup zena kap lo dingin tun piak cih taka pia ziahziah ding zong. Piak cih taka pia ziahziah ding i siate khawng pena hausak mahmah ding, lungdamsak mahmah ding. Halleluiah. Khangnote tua banga Pasian phata ma nong nawtna uh le tua kong gengen. Topa sungah i lungkimnate pen na lungsim deih lam hong pia ding hi. I deih pen tai in hi zenzen lo, mawtaw cih ciang khawng hi zenzen lo hi. Zomi le Zomi ki-uk a suakta taka na biakinn uh phel un, na singlamteh uh sang lua cih khawng om nawn lo a, singlamteh a sang theithei in na phut un. Pi ne o ka thah pan ci ei cih khawng a ut hi viang. A tua ding pen hih i tate khawng ding hi zen dia ve lawmlawm. Leitunga singlamteh a sang pen dong unla, tua sanga pi thum a sang zaw in na bawl uh o ci leng i lel mawk a ve. Nak sansak mahmah di zen a ve tua hun cianga. Mawk peuhmah. Sia Do Khupte, Sia Go Nangte, Sia Danielte bang teek ta uh a cia singlamteh dawn lamen din lung amah thaltuk zezen di zezen. Tua hun. Ei ut pen tu zing meh lim ding cih khawng hi lo. Topa sungah lungkim in na lungsim deih lam hong pia ding hi. Na deih lam hong pia ding hi le a lian vision-te i nei mawk kei ding maw? Halleluiah. Kawlkaiteh zuak nawn lo ding cih ciang vision hi zenzen lo hi a pen. Tua bang dih lo, vok an pia nawn lo ding cih khawng hi lo. Voksa bawlna company nei ding cih khawng hi zaw hi ve. A taktaka thunget ding i theih loh manin, Topa aw, vok thupha hong pia in cih khawng, bawng thupha hong pia in cih khawng ngetnget dih zaw hi ve. Tua gamdangah i lawmte khasum tam a sang teng pen voksai le bawngsai a sem teng ahi ve. A dangte nai khat 10 pek 8 cih khawng ngah inah, tua taka semte pen 30, 40 cih bang ngah ahi ve. Bawng thupha a thuneu loh dan. Sia, ko sai bekbek ah ni khatin vok bekbek 20,000 kigo hi peuh ci mawk uh ahi ve. Mawk peuhmah, leitungah vok company neite khawng a na khauh lua hi inah, na phaitama vok zong thupha a suak thei ahi ve. Tua na vok an piakpiak bang pen vok company na neih nang zong hi thei ahi ve. Tua na keel an piakpiak khawng pen keel company mate. Na sia dih ven maw? Gamdanga nawi lim mahmah pawlkhat bang pen a keel lim bang suang gige uh zezen uh ahi ve. Nawi company khawng i suah nading, bawng company khawng mate, a thuneu hi lopi. Tua ciangin Topa sungah lungkim in na lungsim deih lam hong pia ding hi. An khing kham ding cih ciang hi lo, Zomite pen Zogamah Jesu lian pen den ding. A tuamtuamte in Buddhist te khawng tatana hong piu ding, Muslim te hong piu inteh, Zomi pen hong zo ngei lo ding, Zogam pen Jesu a cih khawng pen i lungsim deih lam hisak ngiat ding hi mawk ahi ve. Zomi kici khempeuh pen Jesu a cih ding ahi ve. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Topa sungah lungkim in, na lungsim deih lam hong pia ding hi. Ko hih takah Pasian nasemte ka dam lai bek uh a dia kisem hi lo. VZ tampi, khitui tampi tawh na kisem hi. I sih khit ciang banga Sia Do Khup in zong a dam lai-a tuate a gengen hi na cih khawng i tu i taten a na sutsut nadinga tun a record khawng om phingpheng ahih cianga leitung bupin en hi ci mawk ahi ve. Na sia veve sa in. Tun pen i tu i taten a na ciapteh ding nate a kiciamtehteh ta hi ve. Na piakkhiatnate, pawlpi sazian sungah biakinn a ding tua zah pia ei cih khawng, amte khamangthang a ding tua zah pia ei cihte khawng a kiciamteh ahi ve. Tuate ni khat nite mi na hanthawn kik ding ahi ve. Jesu lu tungah na paknamtui suang ngo thawl sat khama a buaknu pen Jesu in hih nu thu pen lungdamna thu a kigenna khempeuh a kiphawkin kigengen ding hi ci mawk ahi cia. Tunin zong Sia Do Khup in khatvei gen kik ahi ve. Nang piaknate zong nang bel sim hih khiankhian mahte a hiang ki-im zo lo ding, Jesu a dinga na hi ahih nak le pen na kiciamteh ding, na kigengen ding mawk ahi ve. Halleluiah. Jew-te kithahlupna teng ka pai kawmin pen a hanciamna ka phawk hi. Tua Israel gam thupi i sak mahmah mipil teng a tenna gam pen a taktakin ah amau gam hi nawn loin Israel gam cih bang leitungah a om nawn loh khit cianga sumtang tawh a lei uh hi cian ahi ve. A minam uh a din a mihaute in ah a sum uh piakhia. America na va tengin inn mun khat i va lei dana a tung masaten tua Palestine gamah inn mun khat va lei. Tua panin a hau zaw khat in a gol zaw khat lei, a eka lei, a tung masa teng in ah tapong kithah thei nai lo ahih ciang lo na khokho phot. Tua banga mun a banbana leitung bup a hauhna uh gawmkhawm in kek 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 in ah tun pen i buk nang khop, tapong thah theih nang khop om tan ci a cih cianga kikhawm in thau tawi in Pasian kiang thu ngen in ah tua tawh galdo un ah tua Israel gam pen a sumtang mahmah uh, a hauhna uh Israel-te kigawmkhopna ahih ciang tu ciang zong bangman susia zo lo, Pasian in zong thupha pia a neihsate uh gawm a, a lei ngiat uh. Tua kong gen ciangin pen ka lungsim hong vut den khat om ahi. Khat veivei i thupha ding pen a khawnkhong ang kipia hi napi in ah gamtat hoih kha lo, thupha sangin nu le pa peuh, mawhzu peuh nene kha i cianga hun khatteh thalawh tenten ciang bekah an kini thei mawk ahi ve. Nidangin pen tua na hi o, nang tua, nang tua lamah na pai, nang tua takah na tua cici phung khat tawh an nene kim lai pen tua zah thupha hong pia pa i phawk loh tak cianga hun khatteh ei thatang, ei sumtang mahmah tawh i nuntak nang hih tangtang a kul thei ahi ve. Tua ciangin a baihlam nuntak zaw deuh a nei khaten zong i Pasian zahtak ding. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in a khawnkhong a piak pen kem zo lo ahih cianga a sumtang uh tawh lei kikin kipawlin a hiangin luang tampi a sihna uh le mi netniamna a thuakna un pen tun Israel gam lian khat, gam kip khat a pianna ahi ve. Halleluiah. Zomite hong kisimmawh hi, tuate hong simmawh, tuate hong simmawh cih pen khutme kuaihkuaih ding hi ngiat lo. Na kamah zong mi gensia lo ding, tuate hong simmawh cih zong a gena zong gengen lo ding. A Zomi cih zong i kam tawh gen mun lo kei pongmawkin bangmah sem lo cih zong a khiat nam kei. A thupi taktak pen itna khaici kituh ding. I minam itna pen i sungah tengsak ding. Mi hong nopnehna khempeuh Pasian thupha hong suah nading khantohna a i neih nangin Topa sungah lungkim ding. Zuhang sungah lungkim ding bek hi lo, sibia sungah lungkim ding cih khawng bek hi lo. Tuaten hell lamah hong paipih ahi ve. Topa sungah lungkim ding. Halleluiah. Halleluiah. Tun ei veng toteng zusai, biasai, numei sai-a hong kineih toh tektek in zong a kawm lakah ngimna khat om diam cih khawng pen kei bang a ngaihsunsun kei vi. Kawlpi ne suka lansong lam khawng a thupi zawte a bang dia biasai teng kikoihsuk lo hiam? Ei venga lei zoten lei a bia bebek hong kizuak a, tua taka sun le zana om a, guta lata a tamna i tanu i tapate piatsi nading pen hih pen koi khaici hong kivua hiam cih khawng zong pilvang taka i ngaihsut ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tua zusaite khawng a zanak zen a lungkimte lun Topa sungah hih taka Pasian phatna tuailai khangnote pen nong lungkim ding uh. Halleluiah. Note tungah lametna kinei ngiat hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ka gengente pen no zong um un, tangtung mawk ahi ve. Khuata pana ni khat niteh leitung gam lianpipite a kimu ding hiang. Na upna uh khahsuah kei un ka cih pen tutung bang Grand Rapids kong ciah kuana crusade ka bawlna tuipite na tam sim zezen in kap mawk uh ahi ve, mipi mai-ah. Hih siapa pen ko tuipi kuamah hong pai nop lohna gampha kawm lakah, lauluang lakah lutin dek lamah vot hong lehkah ahi ve, lopate tung pana a lampi pen vang lo ahih cianga hih banga kipai hi na. A mong tun zo lo mawk uh ahi ve, kapsa in gen ahi ve. Pasian in tunin hih America gamah hong kimusak ding tua lai-in a ko ngaihsun kha kei ung. Ahi hangin pai nophuai lo na penpen ahih lai-a hong pai siapa cinah teci pangin nidang lai-in gamkawm lak khatah a omte Jesu mu-in ni khat ni teh leitung gam tuamtuam a kimu kik ding hiang aw ka cihte pen tun leitung gam tuamtuamah Pasian in khut hong kilensak mawk ahi ve. Halleluiah. Nute pate tuailai khangno tuni hong kikhawm khempeuh zong Topa sungah na lungkim nak le na visionte, na lunggulhnate hong pia ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Hong pia ding ahih man a liante lunggulh ding, i minam bup a dingin a kimang dingte, Jesu Khazih a dingin a kimang dingte, kilemna a piangsak thu le late, Cikha panin Paletwa dong a lem tuah zo ki-itna makaipi cih khawng Zomite in a kisam hi ve. A kitawngsak makai cih ciangciang a thupi hi lo. A kilemsak makai cih khawng a thupi ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin khangnote in vision lianpipi nei ding. Ni khat ni ciangin i gambup ah mawtaw hoih penpen tawh kipai ding. Norway gam bang pen suang bekbek hi inah a gam uh a tamzaw suang hi zen ahi ve. Leitungah zong suang tua zahzah a om pen, suang tumgol mahmahte pen vat mai unah a tungah inn hoih mahmah lam unah mipil vive na hi mawk ahi ve. Mipil pan suang tungah inn lamah a cih pen Norway na hi mawk ahi ve. Suang tum bekbek lakah, taksing lakah, lampite bang golkhol lo nei ah kataza hoih takah zutin thupha sang peuhmah un. Ei Kawlgam mi khat in pen i kumpi leiba sehhawm ciat leng hih taka a haudan khata na tut hanga i gambup a tazavon taka i leibat pen mi khat in teng 7 kimta a bai ve. En na tuam bat beh lai ci ve. I gambup a mi khat in teng 7 bang mihing khat na hih nak leh gambup leiba teng 7 leitung gam tuamtuamte tungah a bai ve. Norway-te pen tua kipan lum hi thiathen la a kholsa teng uh nene le kum 100 kham ding ci mawk ahi ve. A zizin kum 10 hi le zong a hoih dih ven. Ahi hangin ni khat ni teh ei gam zong tua bang ding hi cih pen kei ka vision ahi ve. Leitung in pen mual omnate nuamsa, leitung bup a tourist a tam pai mahmahnate pen mual le guam a omte munah mi a pai ahi ve. A tabawa a vot khuahun a nuamte munah a pai hi hinah. Ei gam khawng pen ni khat ni teh kataza lampi hi sitset hin meitang zihziah ding. Kei bang tua ciat Zogam a teng ding ka tek lam ciat sauvei nungta zo ngiat ding. Kawlpi a hell khuk mat lepa om kei pen gim peuhmah kai ve. Tua hinah tuailai khangnote hunah i gam hong pal lun ding hi cih pen um ngiat ding. Kum 25 gospel ka paina sungah kei khang bekbek a kum 100 zong hi kei, 70 zong hi kei, 25 sung bekbek a kinak lamdang luai ven. I khe tawh kipai cawpui a kipuak kipai phenphen hun pen tun i cycle-te i mawtawte tawh hong paisak Topa hi mawk ven. Tuban kum 25 cianga Pasian in cidamin hong koih peuh le kihat lai dih mawk ahi ve. Tua kikhel bangah hong kikhel mawk le pen Zogam a tai-in kilam phengphang ding, mawtawte pai zaizai kei ding mawk ahi ve. Tedim i pai nang bangah a kahtote kahna le suktuahte tuahna lampi nih om ziau le lamkawi-a kinam den kei a mawtaw hawl nuam lo lianga pai pen om nawn lo dih le lai ve. Lam khat bek a suk pai Topa in i zat khop mana kibuai hi na maw. Tua hinah tuailai khangnote kum 25 piangthaka khual ka zinna sung bekbek ah pen tam Pasian in kilamdangsak lua hi ngiat. I khamtung gam bang pai leng pen tunah khah om nawn lo. Hik om nawn lo. Nidang zin puante bawngek puan i cih ti vive hin kanteng pana kingahte. Hik la tam khah la tam gospel khauh khat tun cianga pen puan sawpin tuam pho. Ka lawmnu bangin na gospel puante ei a lakah gawm ken a ci hi na. Nidangin pen tua banga a kipai tun pen khuata khempeuh ah zong sia in zintunna in kilam blanket thak sitset kisilh. Khuapite sang khuata lamten Pasian lunggulh zaw nop zaw sop lai a ve khualzin le hang. Sia Do Khup i deih le saka teng hi lele a hun hun a sap ding hi cih dan a amau na tuat lo zaw in a nop zaw na khat nei ahi. Ei khang ei mitmuh sunga hih zah a hong khangtosak Topa Pasian in tua zah thu i nget nak leh tua na nek na cycle na tua na nek na zatte uh mate na puansilh nik tente uh pen khangnote in ah no hang hi lo ahi ve. No nungsia nu le pa ten tun kah pen a veng dedek hi zaw in hau tek sim hi tai gamdang pai nei tek a nei lote zong a tanau khat tek om in dong liang tak cianga kivaikhak thei tan tun i cih khak le i kiam khak ding a kidai zaw hi ve. Tawlkhat pen ka hun tungtum a kum 20 hun lai khawng biakinn khempeuh kahna hi mawk tua mana refugee pen Pasian in ei a dia a hon ahi. Hih teng pen na khai lo peuhmah uh a interview phi le la a ong ding khat zong om lo a naingan cia pingia daw ten dinga la kawl ten cikmah te puak ngei lo diaih ciangin hih Zomi mihai lompi mipil gama koici tun ding cih pen Topa na i thunget nang dawn cia galkap kumpi hong khansak hi na. Pawlkhat in mudah mawk ahi ve. Galkap kumpi pen tu le ta khanga kivaikhakna i neih di zaw hi ve. Motorcycle bang na tuan cianga sita suza sita suza na ci kei di zaw. Tuma a kum 20 val lai-a kahna khitui a nak tam lo mahmah teng hangin Pasian in lampi hong honsak in ah leitung gambup kitung in tua thupha teng a dawl hi hang ei ko Pasian ta nasemten zong tua mah a dawl kai ve uh a. A dahhuai kik zezen khat a pen baih lo ta hi ta. Zan bang hua America gam mong lam a khuakhung dawn lama om Zogam khai kici khat in a khua gospel pai ding nak deih luai cianga hong gal tottot zezen hi ta hi ve. A sum bangzah kisam a sa na hiam bang a ci kei ta hi in a sum baih lua. A cia gospel ka va paite haksa mahmah. Khanlawhna khawng pianga nidang dan na kilim khuka sual khawnga kitata sik tukilin a ta biakinn sung khua si dim kei cih khawng pen tuhunte a pian ding haksa. A pawlpi a thu na kingen nawn lo. Gamdanga pan sponsor cin na phusi khawng golpipi a gelh ding deih lai de puna a tua teng tawh i hun bei mawk ahi ve. Baih lo tai cia inntekten thu na ngen kei lo mawk ahi cia crusade i bawlte a kigim dan pen a kigen thei lo. Nidanga pen a upaten crusade bawl ding na phal lo pah malam aih cia tua kahna khat hi pah. Upate tung pan phalna ngah a sum diam lo aih cianga kahna nih. A thumna a siate samin keiman keng keiman keng a ci vive cia kahna thum cih bang hong kithuap cia pen i gama khanlawhna lianpi a tung hin tun thupha sang luai cianga i khua crusade bawl nuam hangin ah teng bangzah kisam ahi a peuh ci vial lanlan in ah sum tamin tu lam cia kha tam nawn lo mawk ahi ve. Tua hi na i thupha pen i zat khialh khak ding zong a dahhuai luai ve. Evangelist te khong a kihaiza thei sa mawk aw, na khai mahmah, mawtaw bek a kihaiza hi na. Kha Siangtho haiza cih pongmawk om thei lo ahi ve. Kha Siangtho kihaiza thei lo. A deih mite tungah nopna om ta hen cih bek hi na, deih kei le pen tangha hen a kihen cih bang om thei lo ahi ve. Tua hi na, Topa sungah lungkim in, tuailai khangnote, nute, pate, halleluiah. I lungsim deih lam Topa in thupha hong pia ding. Israelte danin a hoih lam minam lungsim mate i vekpi a nei ngiat ding, i teek lam pen i innkuan hi nawn lo, i gam, i nambup thupha hong kia ding ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Mangpau Kawlpau nangawn a kisap nawn lo hun hong tung ding zen ahi ve. Zum khawng i tun ciah tua ding pen nam zaizai ding ta. Kei bang kinaksap lo nawn lo lel kai ve. Mi nam om lel in a, Finland bang pai nuam kai tak cianga, kuam de aw, ka cih leh, nam veve maw kai ve. Tamung a ci Anthony Liante, i Lialun i a lawmpa nau maw. Tua nam mawk in a, inntek taka va kitung thei in, ei pau tawh kivakvak thei in a, leitung bup zong pen tun ei pau tawh kipaipai thei i hong hi pian lel ta ahi ve. Ni khat nite tua sanga hong nasia zaw ding mawk ahi ve. Sia Do Khup kumpipa tawh kiho nuam in cia a kamphen ding khawng a dim piam ding lel mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hun ding pen nidangin a hai paupau in hong kituat hangin, i upna i pulaklakte pen tun a gah a pak tampi Pasian in hong losak ta mawk ahi ve. Halleluiah. Chicago khangnote kammal khat tha ka ngah mahmah pen, Sia aw, nong pai masak 2013 a kipan khangnote pen zu niam lo, zatep khai ni tuibuk kun zah a zang om ngiat lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate pen ni khat nite Kawlgam tan a mat ding khawnga America tenah hong leh puak dingin ah, tua tak cianga Kei bang nong mai vil uh kul ding. Sia Do Khup Kha tate ci ngel vo. Sia Do Khup dong masa leu cin ci pian nong ding. A tua hun hong tung ding mawk ahi ve hun khat tak cianga. Tua pen nak ngah hak lo mahmah ina America visa pen. A mi vompa ka lapa bang tua puaisa sawmra a kici ka yente America khawng a lom a pai nuamte a kha America pai ding bang na mu leh a man pen lai khat thei hi ve. Chicago khawng pan mi kileh kawikawi ahih cianga ia lai khatte ina hua i a sia le pai kuam lam tawnin tua taka American te i immigration khat om zinzin ahi ve. Tua taka pen vanleng nai 5 hun lasak pai ve. Tua khephot tua taka a lut khol mawk uh ahi ve. Tua tak pana kha 6 om nang tumin tua tawh America gam a tun cianga kha 6 om theih nang ngah ei cih tawh a lut siak suak ziauziau lai khat om ahi ve. America tun a kileh kik tampi a nih ciah maw? Tua lam tawn peuhmah tu ciangciang a kileh om nai lo. America tun ma a kha 6 tam nang visa kitum pawl lampi thei. Tua nu ban pen sia nang kua tawh kituak na hi a America visa na lut in cina. Mi vompa tawh kituak ing ci a nopna ka cih leh nuam, nuam ve e. Kei tam hong dong het kei senpi e na visa fee ding pa mah tuan phei hong ci lel ve ka cih leh. Ka laisai tua pa maw a ciauh dan khat hi na. No pasal lamte pen pe ngaingai ina numei peuhmah amah tawh kituak kha a ngah om nai lo ahi ve peuh ci mawk ahi ve. Tua tanzungate zong pen a numeite pakta lo mawk ahi tak cianga kei bang pen hong zawl muh dan pian hi tuak ahi ve. Ama dia nungak dan khat va hi kei dan kai. Amah Topa kha in hong nak tuam lo mahmah hi ciam maw? Haksa i sak mahmahte pen ei mi na tu dih le lai ve hun khat ciangin ah. Ken amau zong tha ka va piakpiak tuai ve. Ei dollar 100 200 kidon khawng tawh gun lei dawh ding cih khawng cik mahte a piang dih lo. I tate tua thu i ngetsaksakte America gam khawng UN khawng ah a nasemte in a tua UN a budget a kizang khin lo, zo lo World Food khawng ah te America te budget te pen zek theih nading a ngah million i om cianga tuate in i gambup mei hong tangsak dih ve. Kei khoma i gam vei kisa in huih zong hat sa lel, cycle bang tawh i pai ciangin thuk lai lamkang mut pai dedek aih cianah tua huih tha tawh wind power te meilaknate pen tutung va lih la kei kai ve. Ui bangin hong kei dedek zena va pai inah inntek pa khat a golte bel ci ngam lo inah a neute a neu zaw deuh kilu 10 a pei zote ei khuata inn 100 khat ta dih a hoih mahmah hi ve. Tuate va dawp in bangzah man ahi a cia ka va dawp tak le ei suma ka tuat kik uh cia tua a neu penpen kilu 10 bek a peite zong pen teng 9500 bang tung mawk ahi ve. A golte pen i galette neu tawh kibangin a koihna ka va pai le na gol lo mahmah tua a kha khat bek i a vang sunga ka va din le tom lua kai cia ka khut kai ci tawh le zong ban nai lo kai ve. Tua vevate in pen megawatt 10 kilu 10000 bang a pei hi inah tuate khat nei leng Kawlpi a ding bang nidangin a pen megawatt 4 bek kisam cia ve i zi ciang pen watt 1 bek hi ven maw? Watt 4 khawngin pen mei set zung hi nai lo a meitang ciang pia zo ding hi cia ve. Tua megawatt 10 te pawlkhat nei lelleng bang Kawlpi bup bang a tang ding, Tedim a ding bang pen khat po ziau leh a tang ding hin a ianga a khalang khat pen saving ka khatin a puak khopin na biakinn sang uh a sau zaw lai maw kai ve. Kei a sungah ka va din le hi ci kei lai kisawk kha nai lo-in tuate bel taingen kawi to khawng a bangin a podium cih pen ei gam a din i lawmte pau in ha lai va a cih pian hi na. A man ding zong a tam ding dan bel zong dawp ngam keng ei, a neu khat ka dawp leh tua ci ei ve. A iangin ni khat ni teh mate i tu i tate khangte helicopter khawng tawh khai genggeng dingin a tuate kiphu hun cianga mate i gam pen ong nuam mahmah ding tua pen i vision hi inah tate khangah a tangtung ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nai khat sat pen mah inah zawl lai kikhakte danin gennop tampi tawh khawlbawl phot ni. A zezen ngeungau. Mawk peuhmah. Mawk peuhmah. Tua hun, tua i gen i sak khempeuh a tangtun nadingin Topa sungah na lungkim mahmah khit ciang bekin na vai ap panin tua leh a man hong sem ding hi. Zomite in hih a neu ngana bek sim ni loin Topa tungah na vai teng ap in amah muangin amah hong sem ding hi cin ap ap kei sam na piang hong sem lo mawk ahi ve. Bang hangin lungkim lo pia ap in heh pian in ka vengte zong bangmah pia zo ngam lo, zu nene kawma tai in pia cina kei kan tantanna gawng zeze ninga innsapa kiom lai cia i kamai cih lian lo hang i lungsimah tua dan thungetna tam aih cianga tua mana i vai ap ap taleng a ngah lo hi ve. I vai i ap ciangin aman hong sep theih nadingin a neu lina ah na Topa tungah na i ban lungkim photin ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua na lungkim ngingei khitte na vai ah po pel lo hong semin ci. Topa Pasian in tu zing pai khempeuh thupha hong pia hen. Lungdam ei.